Faodaidh tu dol suas san àirigh ann an saoghal na Gàidhlig, ceart gu leòr, tha diofar dreuchdan ann, aig diofar ìrean, air feadh na Gàidhealtachd agus air feadh Alba ann an dòigh. Tha cothroman le ùghdarrasan ionadail, buidhnean poblach agus buidhnean prìobhaideach cuideachd, chanainn. Uill, aig Bòrd na Gàidhlig tha dreuchdan a' nochdadh uaireannan agus tha e furasta gu leòr tagradh a chur a-steach airson agallamh a dhèanamh. Agus a thaobh, ann an Roinn na Gàidhlig air fad, tha dreuchdan a' nochdadh uaireannan agus chan eil mòran farpais ann, feumaidh mi aideachadh, agus leis sin tha cothroman ann leis sin. Feumaidh tu a bhith fileanta a bhith a' bruidhinn sa Ghàidhlig agus tha e cuideachail nan bheil na sgilean sgrìobhaidh is leughaidh agadsa. Ach mar as trice tha trèanadh ri fhaighinn cuideachd san dreuchd. Tha e gu math inntinneach, tha tòrr leasachadh ri dhèanamh, mar as trice bidh thu ag obrachadh ann an sgioba le daoine eile, tha e a' dèanamh rudeigin math airson a' Ghàidhealtachd agus airson Alba air fad agus airson a' Ghàidhlig. Uill, chan eil, tha tòrr dùbhlain ann a thaobh a' chànain agus tha e gu math, tha an obair sgaipte air feadh na Gàidhealtachd agus uaireannan tha thu ag obair nad aonar, ach air an làimh eile faodaidh tu a bhith ag obair air-loidhne no air a' fòn no tro video conferencing is a leithid mar sin. Bhiodh e math nan robh barrachd tuigse aig daoine air a' Ghàidhlig, nan robh daoine ag ionnsachadh na Gàidhlig, a' coimhead air TV Gàidhlig no rèidio nan Gàidheal, agus dìreach nan robh conaltradh nas fheàrr is nas minice le saoghal na Gàidhlig bho dhaoine taobh a-muigh saoghal na Gàidhlig. Uill, tha barrachd cothroman obrach agadsa, bidh sealladh eadar-dhealaichte agadsa ma tha a' Ghàidhlig agadsa, agus bidh tuigse nas doimhne is nas fharsainge agadsa air a' Ghàidhealtachd air fad, ainmean-àite, sloinnidhean, cultar, beul-aithris, a h-uile càil mar sin. Ma tha a' Ghàidhlig agadsa, tha sin gu math tlachdmhor agus na taiceil dhut. Tha, mar as trice bidh sinn ag iarraidh air buidhnean planaichean Gàidhlig no poileasaidhean Gàidhlig a chur air dòigh gus am bi iad a' cleachdadh na Gàidhlig ann an dòigh cheart agus gu bheil meas ceart air a' chànan agus air luchd-labhairt na Gàidhlig cuideachd. Ma tha planaichean làidir ceart agaibh, bu chòir e a bhith furasta gu leòr sin a dhèanamh. Ionnsaich.